Oh, sungat. Lagi ah, ni. Ke je kena suruh. Rojan. Man.
Di situ. Asma. Asas. Udah tadi. Aku cari lebih dah. Ekor kena. Non. Ano bagus man? Coba aja mau sih kurang ya. Ini aja. Ini. Oke. Tadi sa buko lekin. Iso. Nga si pada malo lang kita. Iya. Ala, ala. Iya na tone. Ano Ini nga diwa. Tok na aja. Yuk tang. Mas Jo, unang tet ini sih.
Iya. Oke, mari teman. Abutan bahaya. Boleh guys. Aduh. Nggak pakai kamera. Hah? Hah? Nggak pakai kamera. Kamera itu sih, teman. Baik, aku mending mati pe. Tunggu kau. Kita akan memasak Indomie dengan menggunakan bambu. Dikarenakan kita sedang berada di tengah hutan dan tidak membawa alat masak satupun. Oke guys, ikuti keseruannya. Kita telah selesai membuat wadahnya dan bentuknya lumayan. Dan kita akan meletakkannya seperti ini. Dan sangat cantik. Tahu, apa namanya? Betul, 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 betul. Aku bukan. Betul nggak? Uang sana. Akan sana. Nah, sana, sana. Oke. Oke. Oke.
Coba bisa John. John kecil John. Itu. Oke, ya, bagus. Ada kalau kerja aku dah. Wala, ay ramas di hidungan nun. Oke, oke. Pas berbunyi ko. Pas berbunyi ko. Ano? Medyo, kaya ito ganyan. Kita ko dyan. Medyo, puri terus mo. Itu jang dari itu. Itu jang mana? Pati cuman. Pati. Ya, orang bilang gitu, jangan masih buat masih buat. Jangan, jangan aku. Betul betul. Kun. Jangan sakit mu. Anger guru-guru gue. Ito yo, sambil turun. Por kesan non. Yesus, ibu cok. Mapire. Kadan. Kamu jangan enam na jabun. Setepung. Bawa salam. Masuk ke tarik. Dari budak. Coba nggak sih? Kan udah lakukan pasal. Pas kopi. Ada. Yang ada dulu kok. Masuk ke tempat jadi. Bukan gerak, ini cuma gerak. Orang jual. Mudah mesti kau non. Kamu dong. Jam tangan. Hah? Jam tangan. Liam. Jam tangan. Jaket, topi, patung.